To, nelimen Francis Kro, The Leading Side News ahin pen, neli kadokave aphanta pini voter atheke vote kejok amen pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo. Pini ladak Jangmi niphai tarik 9, ingkoi 26, ladak 46 polling center Nilip block aparlo, ladak Mensing Ronghang a polling station along nelitum bangsi dak kadokave thekpon longlo. Pini mesen pen ladak ilitum vote kipi ketheklong lake ning aronglo. Lapen kadokave aphanta choningri ason thaksi mesen mesen pen pini ke ingsamjin pen vote jok longlo pusi nelitum ningthelo. Lapen aparta botor meme sitame ongdung atum methang ahem ri chi-o tekangsi la vote kejok aphan la methang aning kehang ba ilitum aning kedok candidate aphan vote chipisi pini lapuson ketheklong pusi choro parpiklo, lasi ningthe parpiklo mesen pen pini lason thaksi kadokave tame ketheklong an ke mesen lang asonsi theklong, lasi kadokave along tame Arnam ahirjume asose pedonang, choro parpiklo. Neli dak pini dak 46 dak polling center along neli dak inut bai inut bai neli arjuponpo, lasi non pu camera kehai pu nanglangdun tha, neli arjuponpo. To, nangli pini kosonsi ladak kejok ketheklonglo dak pini mesen pen pulotong mathalo ma, mate botor meme sitame jokdunpo ba botor meme de ba se vangvedetlo pu, lahai kadokave alam nangli the ningjeji ma? Non jongjong nelitum ketheklong abangke me-et, meklar pensi non abangke vangbomlang jo, jokbomlang. Lapen non mat ke lason chepong chingchek ason ta theklongle. Sob pupu party atum ta lapu hanti pensi non jokpon asonsi theklonglang jo. Lapen adhek atum ke non der chot lang kevang, adhek atum nonsi vangbomlang. Chorolo. Chorolo. Ta, ta, ta. Nimarli atum aphan neli, inut animarli aphan neli arjuponpo, alangli ahin pen ako lamthe ri sina. Oni nangli ladak pini vote kejok ladak ingsamjin pen tong nangli theklong ma, mate kopine chevor pasai pasai lapuson kedo, lasi nangli the ni rat aphan pachini-ikji mani? Oh, pini dak vote kendro along ke mesen pensi theklong. Non mat ke chibong chingchek lapu chedan sei puta ave. Lasi non mat monit vangbomlang. Pini bang chun pameji puson hi ning matha. Mesen me-et pen. To, to, to. Choro parpiklo ni. Oh. De. Pini vote lam the. Arjik ta nangli ahin pen. Neli ningje thekthelo jo. Jokdun vote jokdunpo ran lo. Oh, ingsamjin pen tong pini do ma, mate? Ingsamjin pensi jokdunpo jo, chebong bang ave, chingchek bang ave, ning arong bong pensi jokdunlo. To, to, to. Kardom sir. Ta neli arjupon-ikpo, alangli pen lamthe si ni, nangli sir kardom de, nangliphan kardom pedik do. Nangli pini vote kejok alamthe aputhak nangli ladak 46 polling center along pini solok sodak tong do ma, mate kadokave pini lason alamthe the ni nangli rat aphan pachini-ikji ma? Aphrangsi nangtum media hoi pen nangkahumri apot nangtum aphan suri suri vote pini kejok arni akardom pajirlo. Lasi nangtum karjume parpik alamlo, ladak ke nelitum a polling a center amen abangke Khorsing ME School, api, lason a number abangke 46, 46 labangke. Lasi non amat ke ladak nelitum a polling along abangke mesen me-et pensi non rat atum vangbomlo, lapen jokbomlo, lapen te aning arong pen hem pen vangsi alangtum non penang an kejok, ake-ongdung atum abangke jokpon longlo, lapen te non kejok longlelang tam tame non palenbomlo. Lasi pini dak kadokave ta non ketheklong abangke ingsamjin pensi non labangso Khorsing a polling along abangke labangso pini mesen me-et pen choknai pu asi ning chethedam. Acha, sir, nangliphan ethe ako nangli arjuthulang, kadokave population bang ko-an bang do ladak nelitum a polling vote? Dak nelitum Khorsing a polling along abangke total a polling a vote abangke labangke 666 an do. Acha, te non nangli ning ethe, pini narlusu ni lemdet tahai ma, mate tang la, lalo lasi sir. Non amat ke langdamlo aphrangte 12 baji, mane baji 12 ta. Oi, oi, oi. Pleng rangrang. Pleng rangrang iklo. Iklo. Oh, non ke, oi, baji 11 ra. Oh, baji 11. Minute 15, 20. Laso ateng aphrangte nelitum baji 3 bak aphrang Lemdet tahai. Lemdet tahai. Oi, oi, to. Laso ateng abang te non achitim ke non jokponbomlo, lasi non 666 pen angbong ke 300 ne abang ke non jokponbomlo. Accha, ante neli thenal aphan arjulang, pine sarpi sarpo tekok tiki vang un-edet atum aphan ason nanglitum kopuson si ante alanglitum aphan nangtum byabostha kori-ikpiklo alangtum aphan? Mesen nangkarju apot, lake nelitum hedi, la kevang akeng keso, lapen ta ok ringnodet, mame ke osomar bikrai, lahai atum aphan abang ke nelitum hedi, gari pensi ingthum dam pensi, nelitum ahem ahem dam pensi nelitum vanlo, dak ladak voter pajokji aphan. Mane alangtum aning arong pen dam un-e tame nangpo, non voter ningje amen abang ke chijok longvek nangji pu laso akamatha pensi nelitum gari ajat oborsat kori pensi nelitum dak an vanpo, ako dak jokdetlo abangte ako chethon unthupo, lapusonsi nelitum ke keklemponlo non. Mane. Choro parpiklo. Kardom. To alanglitum pini lapusonsi tekok tiki atum aphan tame ba sarpi sarpo atum ta kedam kevang alangtum keduk kesung dokok tahai pu pen ajoksi alangtum methang gari alangtum jangthu heihui chethaisi lahai hui anta alangtum keklem kethek apot lata isi ke choro nangji. Lapen aparta pini mesen me-et pen mo aning asap manta lapusonsi ingsamjin pen vote ta kejok long kethek long aphansi kadokave ta ning kethek dolo. Lasi choro parpiklo kadokave arat atum manta lapuson ingsamjin pen itum pini la det keja kele along kacherapdun kachetodun kethek long apotsi bangphutin along tame ahirjume pedonang.